صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأصولنا وفروعنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن خصوصا الروح المصلي الإمام الشيخ وإلى أرواح القرية وأن تقضي حوائجنا وأن تحفظنا وأهلنا وأولادنا وبيوتنا وأموالنا من شر كل شر وأن توفقنا للصيام والقيام في شهر رمضان على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى كل ما نبه سلفنا الصالح شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'amana ni'matal iman wal islam wassalatu wassalamu ala sayyidil anam habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ila akhiril ayyam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah salat zuhur hari ke-22 Ramadan. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat zahir batin, dan sisa Ramadan ini kita bisa beribadah lebih maksimal, lebih banyak, karena ini 10 terakhir Ramadan, dan mudah-mudahan kita malam Lailatul Qadar diberi Allah taufik hidayah untuk beramal soleh. Amin ya rabbal alamin. Hari ini ulun akan membacakan tentang zakat fitrah atau zakat fitri. Summiyat bidzalik li'annaha tajibu 'inda fitrin nas min shaumi Ramadan. Penyebutan zakat fitrah ada 3. Pertama zakat fitri, kedua zakat fitrah, ketiga zakat badan. Lalu Jersidin kenapa dinamai dengan zakat fitri? Karena wajib seluruh orang beriman di hari raya itu kada boleh puasa. Jadi semuanya wajib berbuka di hari raya, kada boleh puasa. Walaupun semangat puasa, kada boleh. Nah, terus kenapa disebut zakat fitrah bima'nal khilqah? Karena kita dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah itu artinya suci. Nah, sama mudah-mudahan di awal Ramadan, di akhir Ramadan, di 1 Syawal kita kembali fitrah, suci kembali dari dosa. Amin. Nah, jadi banyak bayi-bayi besingut, bayi-bayi nang sudah umur 40, 50, alhamdulillah mudahan diampuni Allah dosa. Amun dosa habis kayak bayi itu bang, alhamdulillah, mudah-mudahan, amin. Karena ada 3. Pertama, kita puasa sudah sebulanan karena iman dan mengharap ridha Allah. Yang kedua, kita tiap malam tarawih mengharap ridha Allah. Yang ketiga, kita mudahan malam Lailatul Qadar juga tetamu, maka kita menjaga-jaga malam 21, malam 23, malam 27, malam 25, malam 29, dan juga malam genap juga mudahan. Nah, mudah-mudahan tetamu malam Lailatul Qadar
diampuni Allah jua dosa yang telah lalu. Ada 3 kesempatan kita Ramadan ini. Nah itulah maka kita senang. Lalu bazakat fitrah. Nang ketiga disebut zakat badan. Kenapa zakat badan? Karena zakat fitri membersihkan orang yang puasa minar rafath. Kalau ada ucapan selama Ramadan tuh nang kada baik, ada ucapan kotor, nah itu mudahan dibersihkan dengan zakat fitrah. Wa tu'matun lil fuqara, dan untuk memberi makan fakir dan miskin. Maka zakat fitrah itu nang dibanyaki diunjuk adalah fakir dan miskin. Itu nang lebih afdal, banyaki kepada fakir dan miskin. Jadi fakir miskin tuh hebatnya hari raya Idul Fitri ini kawajo bejakat gitu nah. Kan amun zakat harta kada kawa orang miskin. Tapi amun zakat fitrah ini insya Allah kawa. Orang fakir, orang miskin kawa. Kenapa? Karena itu kita bari sidin sebelum sholat Id. Kita unjuki malam hari raya. Atau 2 hari sebelum hari raya. Atau wah ini boleh juga. Pokoknya mulai awal Ramadan sudah boleh bayar zakat fitrah. Nah kita unjuki sidin nang miskin, nang fakir. Akhirnya sidin malam hari raya banyak stok baras banyak, duit ada, dan kawa menafkahi keluarga. Akhirnya sidin kau bejakat jua. Nah inilah luar biasanya. Maka zakat fitrah ini orang miskin kau bejakat, orang fakir kau bejakat karena mereka diberi. Jadi jar ulama bejakat iya, menerima zakat iya. Nah, ini luar biasa. Karena hari raya tidak boleh satu orang pun orang beriman nih sedih. Jangan ada yang sedih. Nah, jadi kita saling tolong menolong dengan zakat fitrah, zakat fitri. Golongan yang lain boleh juga diberi kalau Bapak. Nggak sama aja, cuma dibanyaki ujar ulama fakir dan miskin. Kemudian waktu wajib berzakat fitrah bila seseorang bertemu Ramadan dan bertemu awal Syawal. Ini wajib. Nah, artinya bila orang lahir akhir Ramadan sampai malam hari raya hidup, mudah-mudahan hidup terus, maka wajib berfitrah, zakat fitrah. Amun akhir Ramadan masih dalam parut, malam hari raya lahir, maka ada orang bangaran Abdur Raya bahari. Ada juga bangaran Fitri. Nah malam hari raya lahir berarti kada wajib zakat fitrah si bayi itu. Kenapa? Karena inya masih dalam parut. Tapi sunat ujar ulama, sunat tetap dizakati. Cuma kada wajib menurut mazhab Syafi'i. Sama orang meninggal dunia akhir Ramadan, meninggal misalnya Sabtu hari raya, meninggal kamarian Jumat, berarti belum tetamu malam Syawal, maka sidin kada wajib dijakati oleh ahli waris, kecuali sidin meninggal maghrib malam hari raya. Maghrib atau habis maghrib malam Sabtu misalnya meninggal, nah maka wajib difitrahi. Kenapa? Karena sidin beliau bertemu dengan akhir Ramadan dan awal Syawal. Sama bini kayak itu juga. Akhir Ramadan belum bebini lagi lawan sidin tuh. Aku aja baik berakad nikah malam hari raya aja.
Ini mun beilmu kayaknya. Bila ba'akat zakat fitrah, bila ba'akat nikah malam hari raya, kada wajib dipitrahi bini. Karena mana? Karena belum bebini lagi di akhir Ramadan. Ini amun secara hukum nih. Tapi terlalu jopang mun bini kada dijakati. Cuma secara hukum kenapa kada wajib dipitrahi oleh nang laki? Karena nang bini jadi bini, perempuan itu jadi bini di malam hari raya. Ini kisahnya Jepang. Jadi intinya seseorang itu wajib berzakat fitrah bila bertemu akhir Ramadan dan awal Syawal. Berarti bibini tadi siapa yang memitrahi? Abahnya. Abahnya tetap. Tapi mun sudah akad nikah tuh marah, mau ada duit. Baris ada banyak. Ini secara hukum. Nah itulah nang wajib. Jadi meninggal sudah bayar zakat fitrah wah ini tanggal 22 Ramadan dibayar pas meninggal sebelum hari raya. Berarti sidin kena menemui awal Syawal. Berarti itu kada zakat fitrah. Sedekah aja hukumnya. Kalau sudah diambil lawan orang. Ini mah ambil pulang jam mana acup jah. Acup. Kenapa jadi acup? Abahku jah meninggal sebelum hari raya. Nah, itu jatuhnya sedekah. Nah inilah. Ini zakat fitrah. Kemudian paling lambat bayar zakat fitrah itu sebelum sholat id. Nah sebelum sholat id sudah bayar zakat fitrah. Makanya sholat id disunnahkan diperlambat sedikit. Kalau sholat idul adha sunat dipercepat. Nah misalnya sholat id jam 7:15 misalnya idul fitri. Idul adha misalnya jam 7 atau setengah 8 idul fitri, jam 7 idul adha. Nah itu baik. Kenapa alasannya? Karena idul fitri supaya orang masih ada kesempatan untuk bayar zakat. Nah, jadi waktunya diperlambat sedikit. Bila menunaikan zakat fitrah habis sholat id, maka hukumnya sedekah. Kecuali uzur. Nah, uzur itu maksudnya apa? Contohnya, misalnya jisidin limaslahati faqirin saleh. Karena ada maslahat untuk membayar zakat kepada seorang fakir yang soleh. Kita hendak ke rumah sidin mengatuk lawang tuhuk sudah malam hari raya. Kadeda pas salat id kadeda imbah salat id ujar orang ada ikan ada datang sidin. Orangnya ini baik, pak ibadah kayak itu Tapi fakir. Nah kita tunggui sidin alasan karena hendak membayar lawan sidin boleh. Kata bapak ada alasan itu. Tapi mungkin ada alasan tidak boleh. Kenapa tadi sebelum sholat id sudah dibayar? Supaya semuanya gembira. Tulakan tuh kada denang sadih. Ada yang ingin apa sadih? Bangun di masjid. Sekalinya aku jah kada tadeta oleh badan amil. Padahal aku ni buntus rumah. Beres kadeda. Nah sadih sidin. Jangan ada sedih di hari raya itu. Maka kita harus ba'apik benar siapa-siapa nang bujur-bujur mustahik yang berhak menerima zakat itu didata benar-benar. Terus kemudian berapa ukurannya? Ukurannya adalah sa'an kulli syakhsin. 1 sa' setiap orang. Berapa itu? Ujasidin di sini kurang lebih 2,75 kilogram. 2,75. Nah, walaupun ada edaran kita di Tabalong ini 2,5 sudah boleh. 2,5 kilogram. Itu standar udah boleh ada juga ulama mengatakan itu.
Tapi amun labih pang boleh. Jadi bajakat tuh labih boleh, kurang jangan. Amun sambahyang kada boleh labih. Bejuhur, aku je semangat benar sembahyang juhur nih. Aku hanya 7 rakaat menggawi, kada boleh. Tapi mun bajakat boleh. Zakat fitrah misalnya dipatok 2,5 kilogram. Aku jahna berzakat fitrah seikung orang 4 kilo atau 10 kilo boleh. Kada apa. Paman tatawwa khaira, siapa yang menambahi lebih baik, itu kalau zakat. Jadi jangan terlalu menimbang benar, jangan ini lebih pada 2,5 aja, kurangi. Jangan. Boleh, jadi kita memilih 2,5, 2,75 atau 3 kilo. Nah, amu hendak apik 3 kilo. Tapi mau hendak lebih apik lagi sakarung. Artinya lebih boleh kada apa. Misalnya berlima di rumah. Nah, 5 anggap seikung untuk 5 kilo berarti 25 kilo. Boleh. Jadi kada apa lebih, jangan kurang. Itu kalau kilogram. Kalau liter berapa? 3,5. Bolehkah 4 liter? Boleh. 5 liter? Boleh. Asal jangan kurang. Kemudian kullu man talzamuhu nafaqatu ghairihi talzamuhu fitratuh. Ada satu kaidah fikih, setiap orang yang wajib dinafkahi wajib juga dipitrahi. Tapi jasidin ada pengecualian kena di bawah sapalih. Jadi itu rumusnya dahulu. Setiap orang yang wajib kita nafkahi wajib pula kita pitrahi. Kuitan misalnya, wajibkah kita nafkahi? Mama abah itu wajib dinafkahi kalau sidin pakir. Kalau sidin pakir, napa nang kuitan garing sudah berdua bacari kada lagi 4 anak aja lagi. Nah, maka ini abah mama wajib dipitrahi karena sidin pakir. Amun sidin sugih kada wajib dipitrahi. Amun kuitan sugih kita memitrahi kada bepadah, kada sah. Nah ini kada sah. Jadi bepadah dulu, mak ulun hana mitrahi pian mae. Kada usah duit pian, duit ulun aja. Nggih jasidin. Nah hanyar boleh. Tapi mun sidin pakir biar kada bepadahan kada apa. Sama anak kita. Anak kita itu bila sudah balik dan sudah beisi pancaharian seorang, beisi gawian seorang, maka inya wajib berfitrah sendiri. Kita kada boleh memitrahi kecuali izin. Nak, abah hanya mitrahi nakai. Walaupun ikam sudah begawi, walaupun gajimu sudah 10 juta, tetap abah hanya mitrahi. Ujar anak, oke. Nah, hanya boleh. Bila kada kaitu kada boleh. Karena inya sudah balik, sudah bercari. Lain anak kita kuliah, inya belum bercari. Tapi itu pun sebaiknya tetap minta izin. Kalau inya bisa tabungan banyak. Ada nang itu. Jadi tetap izin. Bila sudah balik, izin dahulu. Amun kita tahu. Kalau pindah adanya bisi tabungan, diunjuki oleh kuitan tiap bulan duit 500.000, tabungnya 300, tabungnya 300. Nah ini. Maka sebaiknya bila kita bisi anak sudah balik, baik lelaki atau perempuan, bila hendak menjakati takuni dulu. Berzakat seorang kah atau abah kah menjakati? Nah itu sudah balik. Tapi mun masih halus kada apa-apa. Karena itu wajib nafkah. Kemudian juga nang baik berzakat itu di mana badan kita, bukan di mana rumah kita. Jadi bila badan kita malam hari raya di Surabaya, maka di Surabaya lah kita bayar zakat fitrah. Bila badan kita malam itu di Samarinda,
maka malam hari raya itu berzakat di Samarinda. Makanya disebut zakat badan. Nah itu secara hukum nih. Kecuali pas sudah berzakat di kampung, sekalinya mendadak malam hari raya tulak ke Samarinda, begeringan kah atau apa, udah jangan lagi berzakat di sana karena sudah berzakat di sini. Ini kalau kita sudah prediksi nih ya, aku aja kena mudik hari raya nih, malam hari raya di kampung atau di Surabaya atau di Banjar. Nah, maka lebih baik berfitrah di sana. Kecuali ada pertimbangan lain. Misalnya kita hendak berzakat fitrah kasihan benar sidin di kampung untuk kasihan. Nah, itu pertimbangan lain pulang boleh. Cuma secara umum di mana badan kita di situ kita berfitrah. Kabila badannya itu berada malam hari raya. Di mana malam hari raya badan kita, di mana akhir Ramadan dan malam hari raya badan kita di situ nang baik kita berfitrah. Nggih. Ini dah. Nggih ada pertanyaan. Adakah yang bertakon? Nggih. Silakan Pak. Waalaikumsalam. Kebetulan kami kan di Permata itu kami ada itu Pak. Iya. Nah, jadi saya menanyakan menarik terkait dengan zakat badan itu karena yang namanya di komplek itu kan banyak pendatang Pak. Iya. Jadi setiap tahun tuh mereka yang memiliki kita ini nih informasinya kan banyak yang memiliki nih. Jadi biasanya mereka tuh berfitrah dulu gitu nah. Oh iya. Nah, jadi kami dia berfitrah dulu aja karena anak dari di kampungnya. Kampung. Jadi sebetulnya apakah kita diinformasikan mengenai yang bersangkutan misalnya atau bagaimana gitu. Karena tadi kan karena lebih banyak dan kita berada. Iya. Jadi kan ada yang pulang ke Jawa, Iya. Iya. yang mana-mana lah. Iya. Iya, di komplek biasanya banyak bila hari raya itu sunyi orang mudikan. Nah, kayak apa ini berfitrah di komplek kah atau di tempat tujuan pulang kampung? Nah, ini kita amun kita pada hinang tadi to bisa Pak kadang berfitrahnya di komplek. Jadi itu kembali kepada pertimbangan. Pertimbangannya ujar kalau di sini itu karena di sini ibarat tuh bapak merasa lebih perlu mustahiknya nih nah. Mustahik lebih perlu dari di sana. Nah, itu sebagian ulama boleh memindah, artinya boleh aja karena pertimbangan bahwa mustahik di sini harus dibantu juga. Nah, amun kadada karena pas banyak mustahik nang kada dapat. Nah, itu kita boleh dan itulah diantara pendapat Ibnu Ujail al-Yamani, seorang ulama boleh. Asal tadi apalagi jasjar bubuhan sidin asal kada nyaman wadah bejakat sini napa beumuran diam cuma bila mudik saja. Nah, tapi kalau ujar sidin di sana saja karena badanku di sana, kita kan boleh juga mengarasi. Kita serahkan aja kepada yang bersangkutan menimbang. Ulun di sana aja jar sidin berfitrah di kampung karena di sana ada juga nang ulun keluarga nang pina sakit banar. Nah, sakit banar. Dan kebetulan ulun malam itu ada di sana. Karena zakat hartanya di komplek. Nah, bisa juga kayak itu. Terserah. Yang jelas secara hukum lebih baik berfitrah di mana badan berada. Ini cuma boleh karena pertimbangan lain. Karena ada hubungan emosional dengan komplek, nah itu boleh. Apalagi ada mustahik yang perlu diayumi, nah ini ada jadi masalah. Ini ada lagi, oh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya. Oh ya. Ya, belum begawi tapi balik sudah. Amun kawa inya seorang maniati
Nggih. Walaupun duit kita unjuk duitnya lawannya atau barasnya kita unjuk inya maniati. Nggih. Amun kita maniati boleh tapi nya bawakil lawan kita. Bah pian ulun wakili membayarkan zakat fitrah. Nggih, jadi kita. Jadi berarti sudah ya jadi boleh keduanya. Tapi mungkin kita malah jadi anak sambil karena sudah balik, udah amun bibinian kan nya beniat di rumah cukup baras siapkan di rumah. Kita nama antar ke mana ke langgar. Nah, atau nya seorang boleh atau bewakil dari lawan kita. Nggih, karena nya sudah balik sebaiknya kayak itu pemalajari. Tapi andaikan kada kalau wajib nafkah masih artinya kan balik cuma kada bercari apa-apa berarti wajib nafkah masih kita. Berarti secara umum nang niat ingkul Inggris itu masih berlaku. Sengaja aku melakukan zakat fitrah untuk diriku dan untuk semua orang yang wajib kunafkahi fardu karena Allah Ta'ala. Nah boleh. Jadi terserah aja. Boleh berniat seorangnya atau kita maniati tapi mau bepadah tadi, bepadah aja. Nggih. Ada lagi? Nggih, sudah ya kira-kira. Nggih. Demikian karena insyaallah kita sambung lagi minggu depan insyaallah. Demikian mudah-mudahan Allah tetap memberi kita taufik hidayah untuk tetap semangat sisa Ramadan ini untuk beribadah. Amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور واهدنا إلى الصراط المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم